Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli misafirler, kıymetli kardeşlerim, muhterem hanım bacılarım. Yetimler Vakfı'nın yine yetimler yararına düzenlediği ve farklı ülkelerden değerli sanatçılarımızın iştirak ettiği İlahi Nameler müzik şölenine hepiniz hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Evet, dünyanın birçok bölgesindeki yetimlere ve muhtaçlara yardım elini uzatan, onlara kol kanat gelen, gah bir lokma ekmek, gah bir su kuyusu, gah bir ilaç, gah bir ayakkabı, gah bir çadır veya gah bir ışık olan Yetimler Vakfı bugün de burada yetimlerle dayanışma adına bizlerle. Bir yandan yetimlere, muhtaçlara destek olurken bir yandan da ilahi ezgi ve şiirlerle gönlümüzü, ruhumuzu mest eyleyeceğiz inşallah. Evet, müzik evrenseldir. Hangi dilde söylenirse söylensin, ruhun derinliklerine dokunuyor ve ilahi aşkı pekiştiriyorsa işte o müzik dilidir. Bu nedenle farklı ülkelerden, Irak'tan, İran'dan, Türkiye'den sanatçılarımız bugün müzik diliyle ilahi seslendirecekler. Başlayın despek bu her kareki, bu her vistavaleki, bu her ahengeki, bu her reveçuneki başlayın çetir nabinin işkandına Kur'an'a piruz. Levma ve vistavalahane ya huneri de despekin kandına Kur'an'a piruz kudeyne kandın çen ayetekin Kur'an'ı şilay mamusta Mela Ömer Abdul Bela Brez ve Kerem Kep. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم. الفاتحة. خدای خیرات بیم ستم سیده من عمر بوی دنگ خوش قرآن بهار دلایا ای دنگ رسن ای صدای بلبل ای جمع مبارک آرامیا جان و دل ای چل آوازو شارین و امته بخیر بهن بو آمدا بستان سنبل ای دیار بکرا کله بیکا دیجلی افرو لهم بیزا مزگفتا سلیمان صحابی عندلیب اسلام ما دبسترن دیگر سماع صوفیا و آواز نی عندلیب تمام ولاتي إيروهاتن بارزين كيوان تجي ذكرو مسكيني وخلاتن ديوانا ما شعرو مديحة وصلوات يا مقوتي لبردري رب عالمي
مناجاتا بسبب هجا دي بسبب خدس بكين وما قلتي مناجات إلهينا مهوانت ما داي بيجو هنرمند ما السرانسري هاي چار پارچين كردستانينا باشور كردستاني روش شلاتي و روش آواي و ديسان جكين باكور بجهارن دي سوال دست بكين و دخازي اش هنرمند پایتخت هرما کردستاني باجر قلاو مناره هوليرا پایتخت جوان سيودين بلا بريز و کرم کرد روحنا فدا يا رسول الله سلام عليك يا حبيب الله
خودی شرع عادل کیه ندرمنا عادل کیه بنا گلستانا کیه محمد